Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal muslimina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Nerusaken faslun fi safinatun najah dalam kitab Safinah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kilah fasal. Manin taqodo wudu'uhu haruma alaihi arba'atu asya'. Barang siapa yang wudunya rusak atau batal wudunya, maka diharamkan baginya 4 perkara. Man utawi sapane wong iku lamun ing taqodo rusak utawa batal sapa apa wudu'uhu wudune man, haruma mongko den haramaken ngalaihi ngatasé wong apa arba'atu asya' 4 perkara. Niki perlu dingerteni teng kula jenengan bahwa ketika kula jenengan niki wudune batal, kula jenengan boten gadah wudu, kula jenengan niku dipun haramaken nglakokaken sekawan perkawis. As-sholatu nomor sepindah niku salat. Dadi senajan to salate pirang-pirang nek boten gadah wudu, nggih mboten sah salate. Wa tawafu lan nomor kalih niku tawaf. Tawaf niku setunggaling rukun haji ingkang dipun laksanakaken mubeng wonten ing Ka'bah. Wa massul mushafi lan ngemek mushaf. Mushaf niku bagian dari Al-Quran atau Al-Quran itu sendiri. Bisa dibilang mushaf. Beberapa ulama menyatakan yang disebut mushaf adalah suatu buku yang di situ catatannya lebih banyak ayat-ayat Al-Quran atau mengandung ayat Al-Quran. Sebagian ulama juga menyatakan ketika memang catatan Al-Quran, ayat-ayat Al-Qurannya sedikit, maka itu bisa dikatakan tidak masuk mushaf. Tapi niki sebagai kaul ulama, sebagai ikhtiyat kita, ngati-hati kita, ketika memang teng mriku mengandung ayat suci Al-Quran, kula jenengan sebaiknya ketika mboten wudu nggih mboten usah ngemek-ngemek kecuali lidarurat. Contohnya wonten Al-Quran tiba, ayat Al-Quran gledak nang gili, kula jenengan walaupun tidak punya wudu ya segera lidarurat ditulungi mawon, ampun ngantos ayat-ayat mulia niku terhina, penyak-penyak, mubah. Terus nomor 3 wahamluhu lan gawa Al-Quran. Jadi niki perlu dingerteni temen teng kula jenengan bahwa nalikane kula jenengan niki lagi dalam posisi tidak punya wudu, niki kula jenengan tidak boleh melaksanakan sholat, tidak boleh melaksanakan tawaf, tidak boleh memegang Al-Quran dan membawa Al-Quran. Jadi kudu dingerteni temen. Mangkane kula jenengan nggih kedah ngati-ati. Kudu ngerteni apa sing batalaken wudu, lan kula jenengan nggih kedah berusaha paham temenan bagaimana kula jenengan melaksanakan kaidah-kaidah dalam aturan pelaksanaan ibadah sehingga kula jenengan tidak sia-sia wis salat, wis tawaf, ngemak Al-Qur'an, tadarus Al-Qur'an, kula jenengan keadaane niki kok nilalah dalam keadaan yang batal, tegese dalam keadaan tidak punya wudu, maka semua bisa dibilang sia-sia.
Terus keterangan selanjutnya, wayah rumulan haram alal junubi ngatasé wong kang junub. Ya, junub kan bisa dipahami, tegese kula jenengan lagi hadas besar. Sababiah junub nggih werna-werna. Wong sing duwe bojo ya kumpul suami istri. Sing ora duwe bojo mungkin merga ngimpi. Bisa jadi niku ndadosaken junub. Ketika dalam posisi junub diharamkan sitatu asya 6 perkara. Siji as-sholatu sholat, nomor loro at-tawafu tawaf, wa mashul mushafi lan mak Al-Qur'an, wa hamluhu lan gawa Al-Qur'an, wal lubsu lan meneng fil masjid ing dalam masjid. Dadi wong nalikane lagi junub ki ora kena telitisan nang jero masjid. Apa maning nganti tekan i'tikaf nang jero masjid nggih mboten saged. Dadi nek lagi junub kondisikan aja nganti mlebu-mlebu maring masjid. Wa qiraatul Qur'ani lan maca Al-Qur'an. Lah bagaimana ketika berzikir? Ketika berzikir sebagian ulama menyatakan boleh. Tapi ketika memang kula jenengan kurang yakin, lebih baik menggunakan zikir yang lebih cenderung ringan, yaitu diantaranya adalah dengan membaca sholawat. Karena sholawat itu bisa dibaca dalam kondisi apapun, baik dalam keadaan tidak punya wudhu, dalam keadaan junub, kecuali yang memang tidak dibolehkan itu di tempat khubuthi wal khobais, ketika kita ada di kamar mandi atau WC. Itu hanya hati kita yang mengingat Allah, boleh berzikir kepada Allah, tapi lisan kita cukup diam saja. Selanjutnya, wayah rumulan haram bil haidi kelawan wong kang haid. Asyaratu asya nopo 10 pirang-pirang perkara. Wong sing lagi haid niku haram melakukan 10 perkara. Yang sepindah as-sholatu nglakoni salat. Wa tawafu lan nomor kalih nglakoni tawaf. Wa masul mushafi lan ngemek Al-Qur'an. Wa hamluhu lan gawa Al-Qur'an. Wal lubsu lan meneng fil masjid ing dalam masjid. Wa qiraatul Qur'ani lan dilarang maca Al-Qur'an. Wa shaumu lan haram puasa. Wa tolaqu lan haram pegatan. Lah niki nek lagi pegatan ya kudu ditakoni, lagi haid apa ora? Nek lagi haid ya aja pegatan dhisit. Nah. Ganu takon apa ora gue sing tau menang gaya gue. Mbuh. Wal maruru lan liwat utawa bola-bali fil masjid ing dalam masjid in khaffat lamun wedi sapa wong kang haid talwisahu ing tumibane getih. Tegese mbok nganti netes kowe lho. Mlaku nang masjid dilalah nganti nretes bocor niku mboten bareng, sehingga memang wong sing lagi haid niku dipun upayakaken memang ora usah melaku nang sekitaring masjid. Tapi ketika zaman sekarang memang sudah banyak fasilitas sing memenuhi syarat, nek nang kono istilah ora diwedeni mboten diwedeni netes, ya mboten napa-napa, tapi lebih diutamakan umpamane nderekaken ngaji nggih tetep manggon nang jaba, mboten manggon teng bagian masjid, tapi tetep manggon teng serambi luar, kersane nggih jaga. Terus dipun haramaken tumrapipun tiyang ingkang haid wal istimta'u seneng-seneng. Cara bahasane bocah seni iki ya seneng-senenge wong wadon ya paham lah ya kayak tulisannya paling-paling. Wal istimta'u lan seneng-seneng bima kelawan perkara, bima kelawan barang baina surrati ing dalem antarane ngisor wudel warrukbati lan dhuwur dengkul. Ya wis keterangane kayak gue bae. Pertanyaannya ya paham lah ya, wis paham ae. Niku tumrapipun tiyang ingkang haid. Lah terus ketika engko jenengan punya pertanyaan dalam hal ini, lah umpamane bojone lagi haid, tapi terus si kakunge, si suami niku kepingin kados pundi ngajine diterusaken. Ada beberapa keterangan teng kitab Sulamut Taufik bahwasanya ada hal-hal yang berkaitan bagaimana seorang istri bisa membahagiakan suami walaupun dalam keadaan haid. Jadi ya ada ketentuan-ketentuan tertentu.
Hal itu tidak boleh dilakukan oleh suami secara sendiri, tapi diperbolehkan dilakukan oleh seorang istri. Karena apa? Melaksanakan tugas sing penting, tidak sampai menjamah suatu daerah sing nang kono sensitif, yaitu baina surrati warukbati, antarane ngisor wudel lan antarane dhuwur dengkul. Intine orang ngono-ngono nek lagi haid. Nek wis ora haid ya silahkan. Bahwa nisa hukum harsul lakum faktu harsakum haitsu syi'tum. Istrimu adalah tempat menanammu, maka datangilah istrimu sesuai dengan keinginanmu. Diperbolehkan saja, sing penting memang dalam kondisi yang bersih, dalam kondisi yang tohur, dalam kondisi yang suci. Niki sing penting dingerteni teng kula jenengan. Mungkin bagi saudara-saudara sing nang kono belum pernah sampai ke daerah itu, rasane ngempet kayaknya ya no problem. Selama ini juga wis ngempet ngapa ora diempet kepriwe wong ana sing nggo beora ae kuwi lho. Tapi bagi sing wis duwe ya ngempete ya bingung kayak kuwi lho. Karena sesuatu itu terkadang bisa muncul begitu saja. Makanya nggih kula jenengan tetap semoga sajalah tansah dibimbing oleh Allah, dilindungi oleh Allah. Sesuatu yang memang diharamkan bisa kita jauhi, sesuatu yang dihalalkan bisa kita laksanakan. Selebihnya proses adalah proses, manusia adalah manusia. Semuanya bisa saja terjadi, semuanya saja bisa berjalan. Intine sering kula jenengan niku mendengar petuah-petuah daripada ulama. Jangan salahkan manusia yang salah, tapi bimbinglah sehingga mereka mendapatkan solusi. Nek mukur nyalah natok gampang, tapi kepriwe solusine sing perlu dipikirkan. Niki keterangan-keterangan sing perlu dingerteni nang kula jenengan. Dipun ulangi malih, perkara sing tidak boleh dilakukan oleh orang yang tidak punya wudu. Tegese nek arep nglakoni perkara kuwi kudu wudu dhisit. Siji salat, nomor loro tawaf, nomor telu ngemek Al-Qur'an lan gawa Al-Qur'an. Terus nomor loro perkara sing tidak boleh dilakukan oleh orang yang dalam kondisi junub. Sababiah junub bisa jadi bagi suami istri adalah melakukan hubungan, bagi sing belum bersuami istri sesuatu yang menjadikan junub, misalnya ngimpi. Di antaranya dipun haramaken bagi orang yang berjunub melaksanakan sholat, tawaf, ngemek Al-Qur'an, maca Al-Qur'an, meneng utawa iktikaf nang jero masjid lan maca Al-Qur'an. Agi junub kok tadarus niku tidak boleh. Terus diharamkan juga bagi orang yang dalam kondisi haid, wanita yang lagi haid, 10 perkara, yaitu diharamkan melakukan sholat, bertawaf, membaca atau membawa Al-Qur'an, terus berdiam diri di masjid, membaca Al-Qur'an, berpuasa apapun bentuknya, baik puasa sunnah ataupun puasa wajib, terus bercerai. Jadi ketika bercerai dalam kondisi suci. Wal maruru fil masjid lan liwat bola-bali nang masjid ketika memang di situ ditakutkan akan tetesan darah. Tapi ketika mboten boleh lewat, tapi diutamakan betul usah mlebu maring masjid, cukup di luar saja. Terus yang terakhir adalah seneng-seneng dengan sesuatu sing memang dalam saat itu dalam kondisi haid, dalam kondisi tidak sehat, yaitu ma bainas surrati warukbati, sesuatu yang berada di antara wudel dan berada di antara dengkul. Beberapa keterangan ingkang bisa kula jenengan pirengaken melalui kitab Safinah menika mugi-mugi bisa menjadikan pemahaman bagi kula jenengan, menjadi sebuah ilmu yang manfaat sehingga ke depan kita lebih terjaga, ke depan kula jenengan bisa lebih baik. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tentunya dengan harapan ridho dari Allah, syafaat dari Rasulullah, selamat dunia akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten akhiran subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.